Elbette, olarnı yazmaq, olarnı neşir etmek, olarğa güzel resimler yapmaq bizlerge balalar, bizim abunecilerimiz ilham bere. Bu sene yarmalıqta eki kitapnı, eki acayip kitap taqdim etile. Bu bizim eñ kiçik abunecilerimiz içün yapılğan, neşir etilgen kitaplar. Bu parmaq oyunları eñ kiçiklerge ve Ayvanlar ne aytalar? Böyle acayip kitap. Bir de bir işni yapqanda esas maqsadı olmalı. Bizim esas maqsadımız bu, ebet de, faydalı olsun. Biz içün, bizim balalarımız içün, bizim halqımız içün. İnşallah, öyledir. Мой сын ходил в детский сад. Он ходил в крымско-татарскую группу. Но на уроках рисования их учили раскрашивать индийские мандалы. Да, для меня это было настолько удивительно. А я тогда сел за компьютер, поиски в интернете, а, пошел на лекцию Чурлу Мамута, а, собрал, по-моему, около 30 орнаментов для раскраски. И в этой книжке есть описание, краткие, краткое описание значения. Она рассчитана для детей, она написана просто для э, малышей, чтобы они знали, что вот эта роза означает маму, допустим, а этот тюльпан означает папу, а эта гвоздика означает бабушку с дедушкой, а это радость, это счастье, чтобы они имели понятие о том, что они раскрашивают, чтобы они уже с малых лет знали, что это наш народный орнамент, и он имеет свою смысловую нагрузку. Это часть того, что мы должны сохранить для потомков, часть того, что мы должны передать нашим будущим поколениям. Kitapnıñ eñ esas maqsadı, bu kelecek ve bar olğan şimdi nesillerni qırımtatarcasına terbiye bermek. Mına onıñ içün men bu işni başladım Ediye hanımnen. Resim üstünde çalışqanda eñ birinci ilhamları, ebet, bu eskiden qalğan fotoresimler, gravüralar, estetik taraftan bu farsiy miniatüralar. Bu icadiy iş, bu uydurma. Ve eñ müimi, bu, ebet, qırımtatarlarnı bar olğanını tarihte, zamanda qayd etmek. Buna yetsek, oldı.